a s pomocou dobrých ľudí máme túto akciu, akciu kresťanskej mládeže. Medzi nami chcem privítať mojho priateľa a zároveň duchovného otca, Patra Maxa Kašparu. Zdravím, přijel jsem ze západu na východ a děkuji tady vašemu otcovi za to, že mě pozval a že mi vůbec umožnil poznat toto místo. Protože toto skutečně je místo, kde se Boží prst dotýká planety. Jeden chlapec, malý, se ptal, se ptal tatínka, říká, otecko, prečo sa zemegula, prečo sa otáčí? A otec nevěděl, jak mu to vysvětlit, tak říká, víš, Bůh vždycky takto svým prstem do tej zemegule ťukne a ona se zase točí dál. A keď už by sa zpomalovala, otec zase ťukne z neba a zase tak. A ten chlapec říká, a kde sa dotýká tej planety? Do kterého města ťuká? Keby sa mělo pýtať, tak poviem tu, studničke. Takže toto je město, kde Boh ťukne do planety Země, ale bylo by taky potřeba, aby ťuknul do nás. Aby taky my jsme se dokázali točit pořádně, aby jsme nebyli líní ve víře, aby jsme... Čas je vzácný, dní sú zlé.
Si ťarchu dávam, skúšam stvoriť si svoj svet. Striebro v sebe život nemá, modli sám si musím niesť. Tam, kde orly majú hniezda, či odtiaľ príde záchrana. Sám mi v pravde spásu dávaš, ponesieš ma do konca. Ty ma nenecháš, si tieň páľa vedný, ukryť búrky mám. Si Boh verný, nechám za tebou jesť, vtedy lietať smiem, ty si Boh. A iného nie, ty ma nenecháš, si teba ľavený, ukryť búrky mám. Si Boh verný, nechám za tebou niesť, vtedy lietať smiem, ty si Boh. A iného nie, ty si Boh. Thank you.
dní ukryt búrke má. Si Boh verný, nechám za tebou viesť, tedy jednať smiem, ty si Boh. Iného nie, ty si Boh. Yeah.